Hello, sopi u le naote, nadam jing u hinam? Kei jong kadam jingin. Tuni hin, thusim thah khat ana ngaikhom kit tau hitin. Thusim thah ngai kit dingin nabonchauvin lim nahi soh kei kit uve. Thusim ingai masang uvin, koitabang kathusim ngai masapen ahile, lungset tah in like, share, subscribe neibolpeh cheh kit diuvin kahin temsoh kei kit uve. Tun, athusim langa ana lut tau hite. Isopipau L Seikholen Khongsai in ahin sut, Neihet thempeh thei dem kiti thusim ngainom umtah, lungset umtah khat ahi. Tun, ama sut bang bangin ana ngaikhom kit tau hite. Kum le lha ijat che jongle, ngailutna dihtah chu pah banga chul deh lou ahi. Nungah Boithem chu ahung dammo tan, achun nun. Muntina avetsah ajen jing vang achun, adam thei himhim tapon ahi. Hichun anu in hospital khatna ana moh thah lut jing tan, chua chun nikho phabep pi aum lhon tan ahi. Adammona chu ana khohset tah jeh a chun, mo a dam thei dinga chun aum tapon, hijongle doctor pan dam dinga chun aseipeh tan ahile, anu jong alung ahung kipah domin ahi. Hinla, achanu umchan avet ji tengle, an le tui jing jong aneh nom ji pon ahi. Ajeh chu, achanu Boithem chu laichatna kisat dotdot ji ahi. Hitichun doctor hon aoldomna ti achun lou akap mun ahile, Boithem jong nomtah chun ana kichol thei tan ahi. Hitichun ajing nikho chu Boithem hiche hospital muna chun eimi gollhang Goulen kiti nursing assistant khat ana umin ahi. Anatna chu phatea avetchil phat uva chun, achopma cancer natna ana um tan, ahung kipat til ahi jeh a chun, operation bol a damthei dinga chun ahung um tan ahi. Alangkhatna amaho jong aphat lem changa hung kha ahi jeh uva chun, operation a damthei dinga phat ahin hom kha u ahi. Operation ding ahung hitan. Alangkhatna Boithem chu thisan kivat anei khah jeh a chun operation kibol thei ding munin aum tapon ahi. Blood bank a la ama thisan kibahpi aum kit pon, lahvahna ding la aum pon. Anu jong lungdonnan adim tan ahi. Ijemtia nikhat nini akho ngai jule akijen phat kipel thei ahi kit tan. Adammona ahung sot thim tah jeh a chun akijen phat hung kipel thim le ichan gei hi ama vangsetna jong hung lhung thei ding dinmun ahitai. Chutia lungdong tah a um anu chun bol ding ahetlou phatna chun hospital muna chun Pathen koma taona akiman tan ahi. Chupet tah chun Goulen damdoi ho vetup dinga chun ahungin, hichun Boithem te nucha pindan a chun ahung lut kha tan. Anu in lunggil tah a taona aman chu amu tan, chule jalkhun chunga dammo a lum nungahnu chu aven, anatna alel thim tah a um a, amit jong hahdoh bot beh lou chu amun. Chomkhat ima seilouva chun ading thim beh in anun taona aman chai phatna chun ahung lut tan ahi. Akihoulim lhonin ahile anun Boithem thisan alhahsam dat le blood bank a thisan kimu lou jeh a lunggim tah a ana um thu ho chu aseipeh tan ahi. Boithem thisan kivat ahi ahetdoh phatna chun, a itia ana het khah lou le amel mu khah lou hijongle, hiche ni a chun ngailutna le lungsetna melin amun, athisan group agahdoh le A+ ahitan, ama a toh ana kitoh kha tan ahi. Hichun anu lungdonna suhbulhit ding angaito tan, nungahnu damna ding ahipou le tin, athisan vat cheng chu atopeh tan ahi. Hiche ni mama a chun athisan bottle ni chu Goulen in poithem ana pe tan ahile, operation bol thei ding dinmun a chun ahung um tan ahi. Thisan hai ni akhaipeh jou phat uva chun Boithem jong operation kibol din ahung um tan ahile, anu jong themkhat ahai ahung nomdom in hinla, operation a ipi dinmun in ahin phah ding hetthei ahilou jeh a chun alungjinna abei thei deh pon ahi. Seithei lou hel a chun gollhang Goulen chunga chun akipah lheh in alangkhat na agel kit le kiphatlamna sangtah anei tan ahi. Thisan hai ni akilahdoh jeh a chun ni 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 thum lang chu Goulen jong atha alhasam in alungvai jeh a chun hoima a achedoh pon. Boithem dinmun jong ichan aphah ham ahet nom vang a chun che le vah le thei ahilou jeh a chun akimuto thei pouvin ahi. Ni li jouva chun Goulen jong ahung lipdom tan. Boithem ve dinga chun aumna ward langa ahung lhung tan ahi. Boithem jong operation akibolna a imacha boilou hel a chun ahung kichai thei in, doctor ho le anu chu akipah thei lheh jeng un ahi. Goulen jong Boithem umna pindan sunga olchan ahung lut in ahile, nungahnu chu khohelouva chun ajalna khun chunga chun noptah in ana imun ahi. Goulen jong touna chunga chun atouvin aumpi tan ahi. Nungahnu chu ahung khahdoh le akoma gollhang khat ana tou chu amutan, houding la ahetkhah mi ahilou jeh a chun houding akiphalam in, gollhangpan jong gahou pat jing ding chu hahsa asan ahi, ajeh chu a itia ana kihekha jong ahi lhon lou jeh a chun kihou pat chu hahsa asah gel lhon ahi. Pasal jep tia chun Goulen chun, na oldom lou ham tin aga houvin ahile nungahnu jong chun, tuni chun neokhat ka oldom toh abang nai tin ahin donbut in ahi. Akihouna lhon vang a chun akive ngam jo sang jong aum lhon pon, kisih vet puma chun akihoulim lhon in ahi. Chomkhat jouva chun olmo hih in, nadam ding ahitai tin gollhangpa chun alhamon in ahin dalha tai. Chutia ahung doh a, kotbul ahin phah le Boithem nu toh akisuto lhon in, kate, nahung ham boi, hungin hung touvin, nang itoh nabah hinam, naphat phat hinam tin ahou pai in hinlah Goulen in, henge henu kadam nai, ima kati poi e, kin khoh tah kanei jeh in gache pai tange, nangni ahithei thei nan ana um lhon in, ka on kom le hung kit jo tange tin ahung kikhen lhon tai. Hichun nungahnu jong chun, Mami, tua hungpa chu koi ham, kakoma ana touvin, koi ahi lah kahepon, phatah chun eihouvin, eilhamon e tin anu adong tan ahi. Hichun anu chun thil umdan ho chu phatechan aseipeh tan ahile gollhangpan ama dinga thisan apeh thu ho ahin hetan, Boithem in ijakai agel le kiphatlamnan adim tan, avel a mu kit ding jong chu jachatnan agel tan ahi. Akit a chun gollhangpan nungahnu ahung ve kit tan, apple le nehthei ipi ipi ham chu plastic bag khat dimset na chun ahin choipeh in, hichu nungahnu in ahet phat na chun alupna chunga chun amai asel in akiheimang tan ahi. Hinlah gollhangpa jong nungahnu pindan sunga chun alut in, touna chung khat a chun atouvin, Hello tin aga kouvin ahile, nungahnu jong chun olcha ahung kiheijin, jahcha sese a chun mailhai selsel a chun ahin ven, oltah chun ahung toudoh in akun in, asam a chun amai asel in ahi. Gollhangpan jong jahcha ahi ding chu ahethem in, chomkhat thipbeh chun aven, khatvei ahung hai nem lhon in, na oldom hitam tin ahin houpin ahile nungahnu jong chun, Henge he u, adam tabang kahitai ahin tin ahi. Chuin gollhangpan, nakoma thu khat kasei thei ding ham tin athum tan ahile nungahnu jong chun, ipi khoh ding ham ahin tin akihoulim lhon tai. Ahile namin neiseipeh thei ding ham tin adong tan, nungahnun adonbut in, min Boithem tin eikou jiuvin, kamin lhing ahile Chongboithem ahi e tin aseipeh tan ahi. Hichun nungahnu in jong, ahile he u, nangin jong namin neiseipeh theilou ding ham tin Boithem in gollhangpa chu adong tan ahile gollhangpan jong, kei jong midang hon Helen tin eikou uvin, kamin lhing ahile Seigoulen ahi tin ahung kiphongdoh toh gel lhon tan ahi. Hitichun Helen le Boithem chu ahung kihetto lhon tan, kihetto nan akisalam to lhon in kipah tah a chun akituh to gel lhon e. Hichun Boithem in jong, ahile Heulen, akihetto kha jong ihipon, akimuto kha jong ihipon, ibola hibanga neikhohsah a ipi dinga hibang lom a neingailut ham? Sum le pai toh lhet thei hilou, khut a jong sim thei hilou, thisan mantam tah chu kei dinga tin Boithem chun ahin dong tan ahile Helen in jong, dammo pum a hospital gate nahung lut uva namel kamu a pat a chun lungsetna le chul theilou ngailutna kahin chan a, hichu kamchenga kasei masanga anatoh a kapat masatna ahi tin ahin donbut in ahi. Hichun aman jong, ahile Boithem, hoilai kho a cheng nahiu ham tin Helen in adong tan ahile Boithem in, Sogam khopi a cheng kahiuve Heulen, nang hoilai kho hoba nahi ngut ham tin ahin dong ngal kit in, Helen in jong, kei Lhumgam khopi a cheng kahi tin ahung kiphon be kit lhon tan ahi. Hitichun Helen chun alunggil a alungsetna thimthu jatam lel ding tia agel lai a chun, kiphatlam nan adimin seilouva chun akoi tan ahi. Nungahnu jong chun Aulen chun akoma thu cheng khat beh aseilou phamo asan, alangkhat a Helen kiphatlamna chu Boithem chun ana hetthempeh ngal in ahi. Tunin sei hih jongle nikhat le sei nante tin agelpeh tan ahi. Hinlah jinga ipi ahung lhun ding koiman ahetlou jeh a chun ama jong alungthim aboi den kha tan ahi. Hitichun Boithem jong ahung damdoh tan, hospital a pat discharge ahung hitauvin, inlang kilena ding phat ahung hitan ahi. Hinlah amani chu lungna chim a kihouna phat anei lhon lou chu Helen in phamo asa lheh jing tan ahi. Kalunga kalungsetna cheng khat beh seipeh man leng kase lung-oi tante o tin agelin, agel vang a chun amani dinga chun phat kiti mongmong aum tapon. Hahsa lheh jongle Helen in Boithem te nucha chu getchan agathah in, mitsi a akiveto gelgel lhon in, meisi pah lah lah a chun akithim vetto lhon tailou chu amani din bolthei dang aum tapon. Hitichun lunggo a thil khat umgel a chun ahung kikhen lhon tan ahi. Hitichun kum le lha, phat le nikho chu ahung chalchal in, hiche ni a pat a chun kum thum langpi kihoumat theilou le kimuto theilouva chun mun chom cheh a hinkho ahin mang lhon tan, hinlah lungthim a akimil jo sang aum lhon deh pon ahi. Phat le ni ahung che chen lunggel a akigeldoh jing lhon vang a chun aumna mun cheh lhon a dama hinkho aman lhon hinam tia kijahmat tona anei lhon lou jeh a chun alunggel lhon jong vanlai jol a hui kinung bang a chun amang jel ji tan ahi. Helen jong hiche hospital mun a anatohna a kon a chun ahung haijin, government service ahin kimu toh lhon a chun mun gamla thim tah khat a chun posting ana hi kit tan, alungthim a Boithem agel ji vang a chun avel a kihoumat kit a kimuto kit ding vang akitahsan tapon ahi. Boithem in jong Helen amu nom jeh a chun ana umna hospital a khatvei beh kimu hen tin agahol in, hinlah ana umlou nung agatoh khan adammo laiya ana umna pindan a ward na chun agalut in ahile, hetkhah lou midang dammo ho bou ana um in ahi. Hijongle adammo petna lupna chunga kijam a akoma Helen tou chu lungmin in ahung kilang in, lupna chung chu mitphe lou hel a chun aven, chatlou vah dinga amit a mitlhi pul lah lah a ahung lon lhah jing phat na chun, chupetna hiche ward a um ho chun Meitei pao va chun, "ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯑꯣꯏꯕꯔꯦꯅꯦ, ꯇꯨꯃꯤꯠ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯍꯜꯂꯒ ꯀꯞꯄꯦ ꯁꯤꯗꯤ" tin ahin kicha tauvin, Meitei nu chun, He ibemma, nang se keino ama toure, kana galak min nabano, tia agah tham le ahung kingdot in, kho ahin het phat a chun, jahcha sasa a chun amitlhi ahin kitheh hul in, polanga ahung doh tan ahi. Helen mel kamu kha le tin ave lele jingin hinla, Helen mel kiti mongmong amu tapon ahi. Chuin polanga ahung doh a, gate ahin phah a chun, ahung doh ni a gate gei ahung thah doh a, mitphe lou hela, mai lhaisel a akivet to lhon chu ahin geldoh vot kit tan. Hichun ama le ama alungthim a chun hiti hin akidong tan, He U Len, nangin neipeh thisan jeh a tuni a leiset hinkho kaman a, mi lah a mihem banga um kahi hilou ham? Kakoma lungsetna thu nasei ding ham tia kana gel le, tua thu cheng khat beh jong seipeh louva, hoiya vaitha mat nahi hitam, damsunga avel a mel a kimu talou dia neikhen hitam, neipeh thisan hi ipi a kasah ding ham? Kahinkhon sa jongleng, sa jou ponge na He U Len, kalungsetna kamchenga kasei masanga natoh a kavetsah ahi tia nasei chu jou thu hitam, hinla phat sotpi che nung hijongle, hichea neivailhahna long louvin kangah jinge ti vang hin sumil hih on a, tin hospital gate na chun akingaijin. Phat chomkhat chu aumden tan ahi. Chomkhat jouva chun phat ana geisang ding ahitah jeh a chun kinotah chun ahungin, anahna a chun solam khopi last bus ahin kilap nahna in ahi. Nilhah a chun Boithem in tuni a aumchan jouse chu aloi ngaitah Nemkimi koma aseipeh soh kei tan ahi. Nemkimi chu solam khopi haosate chanu ahin, haosate chun wireless loop telephone anei u ahi. Chulaija chu mi jousen mobile phone anei lou lai ahi. Alangkhat a Helen in jong alunggel in, Boithem alungsetna le tahsanna chu atuhchah jingin, ipi kabol a kakihoumatpi thei ding ham tin alung ahin gel tan. Aligarh khopi a aum laitah a chun Helen in nikhat Boithem te kho ho khat Nemkimi kiti nungah khat chu phone number ahin holdoh tan. Hiche Kimi kitinu chutoh ahung kihoumat thei lhon tan ahi. Ajingin Kimi chun Boithem koma Helen toh akihou thu lhon chu aseipeh le kum 3 jouva Helen min ajah chu kidang jong asan, alung jong ahel in, houpi kal angah lel lheh jing e. Hiche a kona chun Boithem in Goulen phone number chu ahin kilah in, nilhah khat khojin kona chun Boithem in a u Len chu akol in ahile, aring ache jeljel jing tan ahi. Hichun Boithem chu adem in, tung, tung, ati jing dan ahitai e. Kicha ham, kipah ham, kihe talou na. Helen jong nilhah khat kisel a che ahung lhun toh kitoh chet na chun, a phone ring ahung tan, agah vet le, a number chu ahet khah lou ahi jeh a chun, a pick up tapon, athapeh tan ahi. Hichun Boithem in lungnommo tah a chun avel a chun akol kit in ahi. Chutia avel thum jen ahin kol phat na chun Helen in jong, eihe kha khat tou hinte atin, athum veina a chun a pick tan ahile, hello tia aw nem heu chu ana jah khah sa aw abang tan, hijeh chun adonbut vah pon, He u Len tia ahin kou aw chu koi ahi ahin geldoh tan, ana kol in jong Boithem aw ajah chu atahsan man pon ahi. Kum 3 jouva mel a kimu hi lhon hih jongle, a aw seh seh akijah to lhon chu akipah behseh lhon in, hon lei laiya pahcha tui kichap nou banga chun alungsun lhon, kipanan adim tan ahi. Hiche nia pat na chun lungset muchi atu lhon chu ol ol a chun ahung khang khang tan ahi. Lungthim gel a kigel to jing ahi lhon toh lhon a chun, alunggel lhon ahung kiseipeh toh lhon a chun, kilungsetna andong banga chun ahung khang tan ahi. Alangkhat a Helen in ngailutna chungnung ana chan vang a chun kiphatlamna khat ana nei in ahi. Hinlah Boithem in a u Len kiphatlamna ho ana hetthem peh in ahi, ajeh chu ama dam ding deina a Helen in ngailutna thilpeh sangpen mantam tah thisan ana peh chu leladoh thei ahi talou jeh a chun Boithem in hichu phatseh in alungthim in agel jing in ahi. Hichun Helen in Boithem koma, Them, kalungsetna chu nei hetthempi thei dem, tia alungsetna ahin thum chu Boithem in chalou hel a chun ana sanpeh tan ahi. Boithem in jong, kalungsetna le kahinkho kapeh tailou, leiset thil a kasah jou thei ahi tapoi, ti ahin geldoh phat na chun, nopni hihen dani hijongle damsunga kasen angkoi dinga kadeilhen le insung khat semkhompi dinga kagel lhahna hitai, Heulen, tin ana donbut in ahi. Hiti chun thinan akhen lhon tilou, kikhen lou dinga chun lungset lungtup molson pah bangin apah khom lhon in, lungkitoh a chun ana cheng khom lhon tai. Hiti chun thusim jong ahung kichai tan ahi. Thusim akipatna kona achaina chen ana ngai ho jouse Pathen in phatthei naboh cheh tauhen. Aban ana ngah jing u hite.